Dzień dobry, szczęść Boże. Witam serdecznie w kolejnym, trzecim już odcinku naszej serii 8 twarzy. Dzisiaj kolejna twarz miłosierdzia, którego próbujemy szukać. Tym razem będzie to twarz kobieca, więc bardzo szczególna. Może pamiętacie, wczoraj, kiedy opowiadałem o Samarytaninie, mówiłem o miłosierdziu, które czasem stawia prawo w nawias. I ten dzisiejszy odcinek będzie chyba najlepszym tego przykładem. Jakby chciałbym pokazać w pewnym kontekście, co to znaczy. Moi drodzy, postacią, twarzą, która nam to spróbuje dzisiaj opowiedzieć, będzie Rut z księgi o takim samym tytule, czyli z księgi Rut. Nie będę opowiadał całej jej historii, chciałbym tylko Wam zwrócić uwagę na dwa szczegóły z tej księgi, które dokładnie pokazują pewną nową twarz miłosierdzia. Otóż najważniejszą rzeczą jest zobaczyć małżeństwo, które jest opisane w tej księdze, w historii Rut. Małżeństwo Rut z Boozem. Dlaczego to jest tak niezwykłe małżeństwo? Jak może wiecie, Rut była Moabitką, a to znaczy, że dla każdego Żyda była kobietą z naprawdę bardzo przeklętego rodu. Moabici to jest taki naród, który wziął się z kazirodczego związku Lota z jego córkami, stamtąd wyszły dwa narody, Moabici i Amalekici. I to są narody przez Żydów w Starym Testamencie traktowane jako narody przeklęte. Nie wolno z tymi narodami mieć nic wspólnego, już nie daj Boże zawierać związki małżeńskie z kimś, kto by pochodził z tego narodu. Jest nawet takie prawo zapisane w Starym Testamencie, które mówi, że jeżeli jakiś tam człowiek spoza narodu wybranego będzie mieszkał przez kilka pokoleń wśród Żydów i będzie chciał potem dołączyć do nich, to po kilku pokoleniach można go przyjąć. Ale jest tam taki dodatek: Moabity nigdy nie przyjmiesz. Więc to jest kobieta, która nie ma żadnych szans na to, żeby wejść do narodu wybranego, na to, żeby stać się jego częścią. Jest po prostu kimś absolutnie przeklętym. Jak się okazuje, w ostatnim rozdziale Księgi Rut, ona właśnie, Moabitka Rut, zostaje żoną Booza, czyli staje się żoną Izraelity, wchodzi do narodu wybranego, czyli mówiąc krótko, prawo zostaje zawieszone. Miłosierdzie, w tym wypadku miłość Booza do niej, że tak powiem, przekracza to prawo. To jest takie miejsce w Biblii, o tym gdzieś kiedyś pisał ksiądz biskup Grzegorz Ryś, że to jest jedno z niewielu miejsc w Biblii, gdzie jest bardzo wprost pokazane, jak Bóg zawiesza swoje własne prawo dlatego, że kocha. Ale jest tam w tym 4. rozdziale Księgi Rut absolutnie cudowna scena, która pokazuje jakby skalę tego miłosierdzia, które się dzieje w życiu Rut. Mianowicie, kiedy Booz bierze ją za żonę, to przychodzą kobiety żydowskie i mówią jej, życząc jej, błogosławiąc jej, mówią takie słowa, że chcemy i życzymy, żebyś Ty stała się w naszym narodzie, jako żona Booza, kimś takim jak Rachela i Lea. To jest niesamowite błogosławieństwo. Jak wiecie, Rachela i Lea to są dwie żony Jakuba, czyli dwie żony, z których wyszło 12 patriarchów Izraela, z których się wziął cały naród wybrany. One, Rachela i Lea, jakby zrodziły 12 pokoleń Izraela. I nagle przychodzą kobiety izraelskie i mówią do Rut, Moabitki z przeklętego rodu, która nigdy nie ma prawa wejść do narodu wybranego, mówią: chcemy, żebyś była tak jak tamte dwie. Czyli żeby z Ciebie wyszło całe nowe pokolenie narodu wybranego. I tak się w ogóle stało, bo jak wiecie, Rut była babką Pana Jezusa, więc de facto jakoś tam w pewnej linii oczywiście potomków ona zrodziła Pana Jezusa i rzeczywiście zrodziła cały naród wybrany. I to jest niezwykłe, jak miłosierdzie Rut dotyka w tej księdze, ale najważniejszą rzeczą, którą chciałbym, żebyśmy w tym zobaczyli, jest to, że Rut potrafiła przyjąć to miłosierdzie. Otóż jest taka scena, która poprzedza to małżeństwo. Scena, kiedy Booz z Rut tak naprawdę się już tak definitywnie zakochują. To jest opisany rozdział wcześniej, w 3. rozdziale Księgi Rut. Gdzie spotykają się nocą, gdzie ona na polecenie swojej teściowej
Noemi, przychodzi do tego Booza, żeby tam leżeć u niego na jego klepisku. Kiedy on ją pyta, kto ty jesteś, to ona bardzo pięknie odpowiada. Ona wtedy jeszcze nie jest jego żoną, nawet nie jest w jakimkolwiek związku z nim jeszcze. Można by się spodziewać, że ona odpowie jakby coś bardzo poniżającego względem siebie. Powie, jestem Rut, Moabitka, wiem, że nie wolno mi tu być, wiem, że się nie nadaje, wiem, że jestem przeklęta, wiem, że nie mam prawa być w tym narodzie ani w związku z tobą. Natomiast ona z jakąś taką cudowną, świętą bezczelnością w ogóle nie zważa na to, że się nie nadaje, tylko mówi, okryj mnie swoim płaszczem, w takim sensie weź mnie, ja chcę, żebyś mi okazał miłość. I to jest ta twarz miłosierdzia, o której chciałbym dzisiaj, żebyśmy pomyśleli. Ona dostała niewiarygodne miłosierdzie od Pana Boga, niewiarygodne miłosierdzie też od Booza, który ją pokochał, ale to, co było najważniejsze i na tym polega ta dzisiejsza twarz tego miłosierdzia, ona je przyjęła. Czyli chodzi o to, że miłosierdzie, kolejna twarz miłosierdzia, o której chcemy myśleć, to jest takie miłosierdzie, na które my się po prostu odważamy względem samych siebie. Na pewno macie takie stany, takie myśli, takie rzeczywistości w waszym życiu, które was nieustannie oskarżają i mówią wam, miłosierdzie Boże ci się nie należy. Jesteś za słaby, za grzeszny, za głupi, albo nie wiem, ktoś ci to mówi. Nie nadajesz się do tego. Masz za dużo siana w głowie. Pan Bóg na pewno chce czegoś więcej, a nie po prostu okazać ci miłosierdzia. Otóż może trzeba tak jak ta Rut, leżąc tam przy tym Boozie, wiedząc, że się nie nadaje do niczego, że ma totalnie przechlapane dlatego, że jest z najgorszego narodu na świecie i Żydzi nigdy jej nie będą chcieli, a ona mówi, a weź mnie. Ona po prostu uwierzyła w to, że miłosierdzie jest dla niej, że miłosierdzie można przyjąć. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj, patrząc na tą Rut, no właśnie spojrzeli na kogoś takiego. Jeżeli ty masz jakieś trudności w przyjęciu Bożego miłosierdzia, może coś albo ktoś ci mówi, nie nadajesz się, to popatrz dzisiaj na Rut i z całą odwagą, jaką ona miała, powiedz, a daj mi, właśnie, że go chcę. To jest święta bezczelność, to jest absolutnie święta postawa takiego człowieka, który nie oczywiście sądzi, należy mi się, tylko który mówi, uwierzę w to, że Pan Bóg mnie kocha. To jest bardzo potrzebna twarz miłosierdzia, której dzisiaj możemy się nauczyć właśnie od tej cudownej Rut. Moi drodzy, na dzisiaj tyle. Serdecznie Was zapraszam. Jeśli jeszcze nie widzieliście, to zobaczcie 3 poprzednie odcinki. Były już odcinki taki wprowadzający, był odcinek o Abrahamie, odcinek o Samarytaninie. Tutaj prawdopodobnie gdzieś możecie na nie sobie popatrzeć, więc popatrzcie. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia już jutro.